panjang, sungguh pesat perkembangan wayang modern niki, Pak, nggih. Dari 1990 hingga saat ini, 2020, sudah sekitar 30 tahun. Jadi, bagaimana pengkemasan wayang tradisional menjadi kemasan yang sedikit modern, apalagi di zaman saat ini, Pak. Jadi, ketika menonton wayang, ketika ada, apa namanya, sesuatu sentuhan modern, jadi lebih menarik seperti itu. Nah, jadi kita akan lanjut, kita akan lebih dalam aplikasi Dharma Pewayangan dalam bentuk wayang kulit Bali. Nika akan dibawakan oleh Bapak Ketut Pedi. Silakan. Om Swastiastu. Ada coba ada maka panglingsir driki ring Budi sané wangiang titiang. Asapunika moderator, para hadirin makasami, sapunika taler pamakalah sebagai narasumber, Ratu Surya, Bagus Baskara, sané wangiang titiang, Pak Made Sidia, sané hormat titiang. Punika wénten partner titiang ring ungkur, Dewa Wicaksana, yang meluangkan waktunya bisa hadir dalam kesempatan yang baik puniki, yang tiang hormati. Titiang ring sajeroning rembug sastra puniki, titiang mengambil judul wau sampun kabaos, Aplikasi Dharma Pewayangan dalam Pertunjukan Wayang Kulit Bali. Napi mawinan titiang mamargiang puniki, duaning yan telaah punika Dharma Pewayangan punika wantah yan sakadi ajeng-ajengan katos pisan punika. Duaning punika aksara buana agung, buana alit, rasa pepek. Irika ring sajeroning Dharma Pewayangan punika. Punika yén jaga baosan saking awal sampai akhir, punika satmaka maosang utpeti, stiti, pralinaning jagat lan saisinipun. Kakemawinan puniki titiang ambil sapunapi dalang punika menggunakan Dharma Pewayangan punika ring sajeroning garap pewayangan. Duaning puniki, napi wastane, acara puniki gumanti rembug sastra, pada dasarnya orang Bali. Orang Bali, utpeti, stiti, pralinaning orang Bali lekad maurip lan mulih kasangkan paran iraga ring Bali punika gumanti tan luput ring kawéntenan aksara punika. Ring sastra punika. Ring sajeroning tutur Saraswati kabaos, iraga kasebut manusa, disampune kabekelin antuk ongkara mula kalawan ongkara pranawa antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yén ten asapunika kocap ten manusa kojaran iraga. Saking ongkara mula ongkara pranawa punika metu modri Wreastra Swalalita. Saking rika wénten utpeti, stiti, pralina wau manusane ngrasang lekad idup kalawan mati punika. Salanturipun wau raris wénten aksara anacaraka sané pepek ring angga sriraning wong Bali. Kasane ngranang iraga lekad, ngranang iraga maurip, tur rikalaning pralina punika sane karingkes kamulihin ka ongkara pranawa wau iraga padem seda lebar sareng-sareng. sané mangkin titiang uningayang. Mungguing sapunapi, napi punika darma pewayangan punika, yén jaga napi wastané buka darma pewayangan punika saking awal sampun kabaos punika, yan sira mayun sudi ri putusning wayang, phalanaya tan langgana ri yoginira Sang Hyang. Puniki wénten ring sajeroning darma pewayangan awit punika nihan tutur purwa wacana ngarania darma pewayangan. Wenang inangé Ida Sang Amangku Dalang ring wang tumaki taki mangwayang maka utamaning dalang. Nah, dadosipun darma pewayang puniki satmaka puniki teken penuntun, satmaka puniki setu jembatan ring sajeroning sang dalang saking ngawit pacang mlajah, ri sampun mlajah, tur sampun ngamargiang indik pewayangané punika. Nika kemawinan ring sajeroning sang dalang. Nah, duaning wayang puniki yén ring Bali ipun polih genah utamaning lungguh, samalih sebagai karya yang agung sané sampun napi wastané dihargai oleh UNESCO sebagai karya agung. Nah, duaning punika, minab janten iwang, duaning darma pewayang punika nyatuang puniki kawéntenan buana agung lan buana alit. Mawinan sang dalang sané ngamargiang wayang nganutin punika bisaman tutur sang darma pewayangan gumanti kapatutipun sida nunggalin buana agung kalawan buana alit. Buana agung lan buana alit. Napi malih ring sajeroning wayang, ring sajeroning katatuaning dalang kanda buana, kropak punika satmaka gumi, wayang punika satmaka isining gumi, dalang punika waluya paramatma sané angucap, angolah, anglakonaken wayang punika. Yan ring sajeroning buana alit, wayang kropak punika satmaka awak dalang punika. Wayang punika satmaka karakter sané patut plajina ring dalang atau karakter i manusa. Dalang punika sang dalang punika sané nglakoni. Duaning kadi asapunika, duaning ri sajeroning pewayang punika, i dalang punika madué tugas ngruak, marisuda. Punika makasami dasar punika yang rereh ring sakatiga Bajrayana, Satyam, Siwam kalawan Sundaram. Dalang punika pawak Sundaram yang berlandaskan Satyam kalawan Siwam. Satyam Siwam punika pawak darma pewayangan. Ten nyidang dalang punika jaga ngamargiang, napi wastane, Sundaram, nyatuang pangus seni lengut adung punika, yan ten ipun berlandaskan darma pewayangan. Teges darma pewayangan sajeroning puniki, patut i dalang punika nunggal ring buana agung, patut i dalang punika uruh isining angga sariranipun sane maka linggih dewata catur lokapala, dewata nawasanga ring sajeroning awak manusa. Betara Siwa malingga ring dija, Sang Hyang Iswara malingga dija, Sang Hyang Mahadéwa malingga ring dija, Wisnu malingga ring dija. Malén nongos dija, Merdah nongos dija, Délem nongos dija, Sangut nongos dija. Yén ten iraga uning ring tubuh iraga sendiri, di mana ati, di mana jantung, di mana limpa, di mana paru-paru, di mana nyali, di mana bebuahan ginjal, kita tidak akan bisa membawakan pikiran kita ke sana. Maka yang semertiang titiang ring sajeroning menggunakan Dharma Wayang. Samalih ring sajeroning wayang pun sampun pastika ring praktek wayang dalang punika, kadi suryan titiang ngamargiang pawayangan ring sajeroning wau ngambil kayonan, jaga ngawit ngamedalang kayonan punika, irika sampun wénten pawarah-warah dharma pawayangan, sang dalang punika harus nunggal dengan dunia. Sambu mulih ring Wisnu. Wisnu mulih ring Sangkara. Sangkara mulih ring Mahadéwa. Mahadéwa mulih ring Ludra. Ludra mulih ring Brahma. Brahma mulih ring Mahéswara. Mahéswara mulih ring Iswara. Iswara mulih ring kayonan. Kayonan mulih ring Manak Maha Sakti Mahnik. Artinya, sama dengan ketatuaning dalang kanda buana. Kal napi jaga satuanga dalangé? Sawinaning kandang gumi sané satuanga kanda buana, buana punika kandanga kén dalang. Panyidang iraga ngandang gumi kénkén carané. Manusa punika harus berinteraksi, mampu menarik buana agung punika, memasukkan kepada buana alit, setelah menyatu di dalam tubuh kita, ini yang kita keluarkan saat kita pentas wayang. Kok maksudnya? Sambu mulih ring Wisnu, Wisnu mulih ring Sangkara, selanjutipun mulih ring Manah Maha Sakti Mahnik. Kakénkén punika prasida jaga mulih ring rah déwané. Yén ten sang dalang punika madrebé Manah Maha Sakti Mahnik. Kakal kénkéné nyampatang keramik pang nyak kedas, yén sampaté punika mamisi tai belék. Mawinan sang dalang punika kapatutné suci. Mawinan sang dalang punika brahmana welaka. Patut ngamargiang apta satyawadi patirtan panatah upadésa pateh ring pandita. Apta dalang pun sampunang kantos ten menghargai kepercayaan masyarakat, kepercayaan sang ngupah. Umpami wénten anak nadak ngalih dalang, umpami dalangé tios gelem, sané upah punika sakit, dadak iraga ngalih. Sabinaning sakit keras, ten mrasidang masuara, ten mrasidang majalan, patutné ten dados tolak. Punika wantah ngampahang kepercayaan masyarakat, kini raga dados dalang. Satyawadi punika sang dalang punika satya ring wacana. Patirtan dalang punika genah masyarakat punika nunas tirta, tirta berupa toya, tirta berupa wejang-wejangan yang mampu memberikan kesucian pada dirinya. Selanjutipun penadahan upadésa. Dalang punika dados gurun gumi. Tongos anak matakon. Mawinan dumun punika, dalang punika, pentas wayang itu seperti agama sekuler sifatnya. Sik wayangan napi dan melajah agama. Sebelum wénten para pendeta, para penceramah, sané mangkin yang turun ke désa-désa, mangkin ten jagat sampun matiosan. Pandita punika tedun ka désa-désa, mapica pawarah-warah ring sajeroning ngindikin daging agama. Duaning Ida tedun mangda sida negak, nongos, nengil, anak sané mireng, sané miragi, terpaksa beliau mengambil teori seni pertunjukan. Makarya bebanyolan, pedanda di sajeroning mapican ceramah, makarya bebagrigan, kadang-kadang lupa hal-hal yang tidak mesti beliau katakan, beliau katakan supaya orang tu mau tertawa dan mau nongos ngidang mabebaosan. Yén pidan ten asapunika, Darma Tula nika gumanti kamargiang ring griya, ring pasraman. Sehingga sané tangkil punika orang-orang pilihan. I Manesa, Mangku Gedé, pada dulu tiosa. Ipun tangkil gumanti ngrereh dagingning tatua-tatuaning agama, boya ipun jaga ngrereh lelucon kagedéan. Nah, mawinan duaning Ida tan madué ruang sebebas dalang, duaning kaiket antuk darma kapanditan Ida, kaiket antuk napi wastané prucut Idané, mawinan tugas puniki I Dalang nglakon. Mangda nyidang makelo nuturin penonton, tur iraga nuturin penonton, ten ada kesan menggurui. Nah, niki lah perlu lelucon, perlu umur. Manut Kak Rinda, nah, niki tokoh babad kita almarhum dumun, mungkin gurunya Pak Sija, termasuk guru tiang. Lelucon itu sangat perlu untuk apa? Untuk menguji konsentrasi penonton. Kalau dia tertawa, berarti dia konsentrasi. Saat dia tertawa, langsung tembak dengan filsafat. Karena tujuan dalang itu adalah untuk menceritakan filsafat. Karena pentas wayang itu sendiri pada mulanya adalah sebagai pementasan sastra. Nah, nika ri sajeroning dalang punika maka pangruat, marisuda tidak hanya mengandalkan mantra dan yantra. Ukurannya bukan mantra dan yantra saja, bukan mantra kéwanten, bukan akéhnya banten kéwanten, tetapi keindahan, kelembutan. Sundara menika perlu. Pang ten kantos terjadi. Nah, kalau tiang bilang penyimpangan-penyimpangan dan mapawayangan mangkin, upami dalang wayang lemah. Nongos di lapané, saput lapané lambih, dalangé ilid. Dikénkén bisa nengil gamel legen majalan. Ini sampun tidak mengawinkan antara mantra yantra dan sundaramnya. Mestinya dia melakukan pertunjukan itu dengan indah. Tidak hanya mengandalkan mantra dan yantra, tidak mengandalkan mantra-mantra saja, tidak hanya mengandalkan banten saja. Kalau kita melirik kepada Siwa Gama, somyanya Betari Ludra dan Betari Durga bukan kena hanya caru Pancasianya saja, tetapi bagaimana keindahan tari célék, bagaimana keindahan barong suari, bagaimana keindahan pertunjukan wayang, bagaimana keindahan pertunjukan topéng. Yang lupa beliau dengan keraksasannya, sehingga beliau kembali ke wujud Siwa dan kembali ke wujud Uma, sehingga bisa kembali ke Siwa Loka. Penyimpang-penyimpang terjadi seperti itu. Apa kena bilang? Yang penting ada banten dan lain sebagainya. Menurut tiang itu salah itu. Mesti disinergikan antara Sundaram, Satyam, dan Siwa. Kalau hanya mengandalkan itu, untuk apa ngundang dalang? Untuk apa mengundang topéng pajeg? Lebih baik tebasné gén jang samping peranda wé, tapelné jang samping peranda wé, selesai. Beda dalam biaya ngupah topéng. Maka ini mesti disinergikan. Satyam Siwam Sundaram, yantra dan mantra plus Sundaram. Nah, ikel-ikel. Nah, nika sakadi puniki sané nuning titiang menggunakan Dharma Pewayangan nika sebagai Satyam Siwam ditambah dengan kemampuan seorang dalang tu ngwayang. Kéngkén carané seperti yang katakan tadi, mampu memasukkan Buana Agung ke Buana Alit, dalang itu harus bergaul. Dalang tidak hanya buat tidur di rumahnya. Maka Insinyur Mulyono mengatakan dalang itu anglanglang, anglanglang buana. Sehingga dulu zaman Jagaranya, kalau dia akan wayang lagi dua hari atau tiga harinya, dia lewat di desa itu memancing. Kadang-kadang dia ngwarung. Untuk apa? Supaya ia nawang kandan guminé katekin punika. Sehingga di sini terjadi, Pak Wicaksana sering mengatakan, adanya teks dan konteks di sini betul-betul dipikirkan. Yén dini gumi sedeng atau pemilih kang perbekel. Dingeh teka dalang dia kaya ya ngwarung di sana, tatkala ya mancing, sudah dia memikirkan di antara Asta Dasa Parwa itu episode yang mana yang ada menceritakan tentang kepemimpinan. Itu dia ambil. Kalau saja tidak ada, dia mengawi. Ada kawi dalang. Karena dalang itu memang punya hak untuk ngawi. Tetapi ngawi berdasarkan pohon Mahabharata, pohon Asta Dasa Parwa, atau pohon Sapta Kanda. Dan dadi ngawag tidak ada kaitannya dengan Mahabharata, Ramayana itu sendiri. Disampun kénten, jadilah dia dalang. Tetapi setelah jadi dalang, apa dia harus lakukan? Diastu ring sajeroning Dharma Pewayangan itu amuasawaken kata, napi ngucap sewus-wus gitu, tidak salah. Bukan berarti ngomong sewus-wus ngawag. Apa dari orang? Bukan. Ngomong sesuai dengan tatanan Dharma Pewayangan. Sesuai dengan tatanan catur lokapala atau catur dalang Brahma Wisnu Iswara Mahadewanya. Menguasakan kata, kata ini parwa yang dimaksud. Seorang dalang itu harus menguasai parwa. Maka pernah Ida Betara prana ring griya Selat Singapadu. Yén bakal wayang, ia nuju prana, ia bisa memaca. Ia nawang sastra. Itu pertanyaan. Artinya, sastra, membaca, dan mengucapkan itu, itulah Dharma Pewayangan. Itulah Brahmana. Yén sing ia nawang, sing nawang sastra, sing taén maca parwa, sing taén maca kakawin, berarti ia sing nawang sastra, ten Brahmana. Makanya disuruh Brahmana yang harus melakukan itu. Terus dia sudah menjadi dalang yang tersohor. Seperti saya kembalikan tadi, dia harus melakukan moto daripada kesenian itu, moto daripada dalang itu, suda, sidi, sadu, suda. Ngawit dadi dalang uling di suda, manut taki-taki dadi dalang, manut uling di Dharma Pewayangan. Patut mawinten, patut bisa makakawin, demen maca parwa, seneng semadi, puasa. Sidi mataksu, sadu maguna, suda anggon marisuda sang karya. Anggon nuturin sang penonton, puniki juga artinya ngruat. Ngruat itu bukan hanya dalam bentuk banten. Menasehat itu adalah ngruat. Duaning kesenian itu, kalau dalam bahasa Jawanya adalah salimur. mampu mengalihkan pikiran dia dari kacau menjadi terhibur. Inilah nyomiang. Kalau dalam Siwagama itu dari raksasa bisa menjadi dewa kembali. Dari krodit setelah menonton pertunjukan terhibur, lupa dengan permasalahan. Makanya sastra itu sendiri adalah pengruatan, sastra itu sendiri adalah pamarisuda. Landasnya apa? Dasarnya apa? Lagi sastra. Nan Sang Hyang Weda paripurna kena sira mangka sedana Sang Hyang Itihasa muang Sang Hyang Purana. Nah, Sang Hyang ngomong Weda itu harus berlandaskan dengan Itihasa Purana, salah satunya Mahabharata, Ramayana. Kembali, sastra itu sendiri adalah hiburan. Dengan membaca sastra kita terhibur. Dengan mementaskan sastra orang bisa terhibur. Tetapi setelah dia sidi, suda, sadu, sidi, suda. Kesidian, kesudahan punika anggen menghibur. Jangan sampai pentas wayang, pentas topeng mengobrak-abrik orang yang punya karya. Né magaé nu lian ngadep tanah, né magaé nu lian kéné, né manu lian né. Bukan membuat suda, malah dia membuat asuda. Awinan motonya itu suda, sidi, sadu, suda, suda, sadu, sidi, suda, kembalikanlah. Nah, nika, saya tutup, menggunakan dharma pewayangan dalam pentas wayang seperti itu. Yang terakhirnya niki, karena habis, waktu sudah habis, setidaknya pada pentas wayang ada bagian-bagian seperti ini. Lagi sedikit. Nah, rincian aktivitas dalang sebelum pentas dan saat gelaran wayang mentransformasikan narasi menjadi dalang, menjadi dialog, bagaimana dia membaca kakawin, membaca parwa, dan kosa-kosa kata atau kalimat-kalimat itu dia ambil untuk menjadikan narasi di dalam pertunjukan wayang. Membangun plot lakon untuk satu pertunjukan lewat enam fundamental prinsip seperti ini. Memilih, menyeleksi lakon, nah, yang sesuai dengan